Pessoal, mais um bes N sta li ta ben traze un live ki intituladu PICV é un partidu dimokrátiku? Gentis, nu krê ben papia es asuntu li. PAICV é un partidu dimokrátiku. Konpartilha, tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Nhos manda-l pa tudu delegadus, pa tudu kes kabesons di PAICV. Purkê? Purkê é Kabu Verdi ki sta en jogu. Nhos sa ta obi? É Kabu Verdi, é nos família ki sta en jogu. Partidu, bu pode kria partidu ki bu kre. Bu, bu pode muda di partidu ki bu kre. Partidu é ka Kabu Verdi. Anos é kabuverdianu, nos tudu ten direitu di sabe si PAICV é dimokrátiku. Kel-li ki vídiu sa ta ben bazia nel. Nhos konpartilha, jenti. Nhos konpartilha pa tudu algen pode ten asesu a es informason. Voz di povu é di povu, é ka partidu, é tudu kabuverdianu. PAICV é un partidu, e ten ses militanti, ma ki ta ben governa é partidu. I anos ki é povu, N sa ta txoma un atenson ki é pa ser proativu. Proativu ta siginifika pa nu pensa antis di nu bua na mar. Pamodi Ulisses Correia Silva derivadu a se ganansia di puder, derivadu a se abuzu di puder, derivadu a se konportamente autokratiku ditador ki oji mpd sta na txon. Nhos obi ben. Pa tudu algen konpartilha es live li. Pa tudu algen konpartilha es live li. Purke ki sta en kiston é ka partidu. Ki sta en kiston é nos família na Kabu Verdi ku ki partidu ki sa ben goberna Kabu Verdi. Ki lider ki sa ben goberna Kabu Verdi. Purke algen, txeu algen di PAICV dja kumesa priokupa ki N faze un live, N faze post pamodi Francisco pa primeiro ministro di Cabo Verde. Nu ten es direito di nu pronunsia. Gentis, N ten direito di N pronunsia. Não qualquer o país do mundo N ten direito a da opinião di u ki ami N ta pensa. Anos nu ka sta ben distrui ninhun partidu. Ki ta distrui partidu é kenha ki sta dentru di partidu. Anos nu sta ta konstrui Kabu Verdi, menti di kabuverdianu. Gentis, nhos intende? Ami N ka sta ben traze géra Purki géra ta ten kuandu ka ten intendimentu. Prubléma é ka nos ki sta na live, ta faze live, ki nhos ta ben fla, Alex, abo sta ben poi géra na PICV. Nau! Si PAICV é un partidu dimokrátiku, si PAICV é altura di povu di Kabu Verdi atualmenti, si PAICV é altura di vós di povu di Kabu Verdi, PAICV ten ki sabe jeri es situason li purki prublema é ka PAICV, prublema é povu, país, un nason ki sta en kauza. PAICV pode kaba, Kabu Verdi ta fika. Kabu Verdi izisti antis di PAICV, antis di MPD, antis di tudu partidu. Pamodi ali é ka Igreja Katóliku Nazarenu ki sta sai, nau, li é ka keli nau. Gentis, nhos pripara pa nu ka kumesa live, mi nsa so na introduson. Nsa so na introduson. E nhos konpartilha, gente, nhos konpartilha. Txoma minis, txoma minis, txoma minis. Gente, nhos obi li. Ningen ka ta poi géra na ninhun lugar si kel algen ka kre briga. Ningen ka ta poi briga si bu ka kre briga. Abo ka buru, bo ka stúpidu, bo é ka ignoranti. Gentis, nhos konpartilha, txo, manda pa tudu algen di PICV. Maria Gomes, manda pa tudu algen di PICV, purka no nu sta li ta pensa na Kabu Verdi. Ano nu sta li ta pensa na nova jerason. Ano nu sta li ta pensa na vida di kes mininu ki ses mai nase na pobreza, ta more na pobreza i fidju ta ser drogadu, alkólatru, prostituta, gravidez prekosi, violénsia. Ano nu ka sta preokupa ku partidu, ano nu sta ta preokupa ki ki partidu ki sta ta ben governa Kabu Verdi. Nos nu ten direitu di da opinion. Ok djentis? Djentis, N ta pidi nhos favor, N ta pidi nhos favor, purki i anos nu ka sta na géra, anos nu ka ben briga, anos nu sa ta pensa antis di géra ben da. Pamodi kuandu bu ten un ekipa ben formadu, Kel ekipa ta sabe jeri situason. Kuandu bu ten un ekipa mal formadu, kel ekipa ta perde. Nton, li nu sa ta fala di Kabu Verdi. Agora nu enpara nu analiza djentis. Djentis tudu nho nhos konpartilha. Si nhos ka konpartilha live ka ten piada. Pamodi kes live li é live ki kusta milharis. É lives ki kusta un nason. Nhos odja kantu kanbra perde pamodi live li ten puder. Txeu, txeu algen ki ka sa ba votaba ba vota pamodi kel live li. Agora nem pensa. Xa-m bebe un kafé pa N pode aranka go. N sa, N staba na introduson. Pa storial di Kabu Verdi, tudu partidu pulítiku ki subi puder, paicv, mpd, perde pur kauza di falta di kunhisimentu, falta di sabedoria, abuzu di puder, ditadura dentu di partidu, géra di partidárius, di pesoas i militantis di partidu. Tudu partidu, paicv, mpd, perde es ileison pur kauza povu odja ki di faktu es ka ta sirbi. Ka sin? I kuzê ki mi sa ta ben odja? N faze un post, N faze un vídiu sobri Francisco komu primeru ministru di Kabu Verdi. Algen di paicv txeu dja da ataki. Dja antis Francisco é di paicv. Francisco ten direitu a kandidata. Paicv ten direitu i lijitimidadi di kria un ileison dentru di paicv si el e dimokratiku. Anho nhos ta papia di dimokrasia, nhos ta papia di tudu kuza na tilivizon, na jornal, na, na parlamentu, dimokrasia, MPD, keli e ditador, e abuzu di puder. Gosi li nu kre ben analiza paicv, purki MPD sa ta ba pa ses ileison interna. PICV sa bai pa pa kuzê? Kantu Janira bota tuadja, djentis, nu ten direitu di papia. Kantu Janira perde ku Ulisses, kel sugundu bes ke perde, e e fla ki e larga PICV. Ma kenha ki toma PICV é Rui Semedo. Ma ki kenha ki konkore ku Rui Semedo? Ningen. Ka ouvi un kandidatu ki parse pa ba toma paicv. Parse so Rui Semedo ki era visi prizidenti. I el ki konkore evidenti ki el ki tinha ki ganhaba. Bu ten ki ten 20 pur sentu di votu di militantis pa konke bu ser ilejidu komu prizidenti di partidu. Kes é informason ki N sa ta dikiri dia dia N sa prende. Agora, na ileison autártika, na Maria Gomes, nu sa ta fala na un jeral. Nu sa ta fala di partidu. Nu sa fala di partidu. Porque é partidu ki ta ben governa Kabu Verdi. Gentis, nhos obi li. Alex ka ta poi gera na ninhun partidu si kel partidu ka sta en kondisons di obi kuzê ki voz di povu sa papia. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa fla nhos? Nton, Rui Semedo toma partidu, má partidu staba na txon. E guenta partidu, muitu bon, pamodi ka parse kandidatu, parse sô Rui Semedo. Nhos obi, parse sô Rui Semedo. Nu ten ki da Rui Semedo kel kreditu la, purkê el aguenta partidu, muitu bon, má partidu fika na txon. Ningen ka odja PICV da ninhun pasu pa frenti. É sô nes autarkia li. ki nu ben odja paicv pamodi povu djunta povu ka inporta si ken ki é di paicv kontra pd filu tenta distrui paicv. Purki e abandona PAICV e ba promovedu pa embaixador la na Cuba. Djentis, é verdadi. N odja vídiu di Filu ta papia, ka sin? Djentis, nhos obi li. Ami N odja vídiu di Filu ta papia, ta faze análisi di PAICV. Ma Filu, abo, bu abandona PAICV, Ulisses Correia promoveu embaixador na, na Cuba, abo ki era kabesa di PAICV. Ah, kel é ka análisi, kel é kuza klaru, ka? E Zé Maria Neves da-u un vetu. E ka dexa-u bai, pamodi bu ta poi en kauza kredibilidadi pulítika dentu di Kabu Verdi. Dispôs, Júlio, Júlio, Júlio Rodrigues, axu eu ki é se nomi. Kuzê ki faze? Júlio Rodrigues, ô Júlio, nomi si, nhos fla-m se nomi, Júlio, se nomi. Tanben ba ser konselheiru di Ulisses Correia Silva, en plenu un guvernu di pésima kondisons. Un guvernu ki ninhun povu ka kre, un militanti, kabesa di paicv, ki é serba kuazi prizidenti di paicv, larga paicv, kuzê ki é faze? É ba djunta ku Ulisses, en plenu Ulisses ta mata povu di Kabu Verdi. Kel é so pa Júlio ten kunhisimentu ki ninhun di nhos é ka donu di sabedoria. Povu sta tudu ta odja, kel ki ka sta odja, lé ki sta li na voz di povu ta papia. Ok? Agora, ben es ileison di autarkia, anos na voz di povu nu faze kanpanha pa PAICV. Nu ka nu faze kanpanha pa Francisco porque era la ki Ulisses kria tomaba praia kustu ki kustar. Ok? Pamodi tudu forsa era Praia. É Praia ki é Kabu Verdi. Tudu algen di PAICV, tudu algen di mundu, tudu kabuverdianu, tudu algen. Foku é na Praia. Kes otus kanbra trabadja na sonbra ki Francisco kria, ki anos nu kria na pájina di Voz di Povu i otu algen, Adelberto, Olavo, Olavo Cabral i Yuka, nos tudu, Bela Veiga, tudu nos ki faze live. ki faze vídeo, ki faze post, ki nu luta pa praia, asin, e tanben kes otus trabadjas a voltas di otrus ilhas. Mas a voz di povu foka na praia pa disentraliza kel menti di undi ki PAICV na Tarrafal na tudu lugar ami n'sabia ki nhos sta forti. Anos nu trabadja li, nu trabadja tudu en ekipa, nu trabadja pa Kabu Verdi, anos nu ka trabadja pa PAICV. Ma era PAICV ki staba la, porque no nu ka kre oia nos fidju ta pasa fomi. Porque si era PAICV ki sta na lugar di MPD, nu ta fazeba era MPD ki ta ganhaba. Si nu fazeba oposison, o mesmu tanben é o mesma koisa ki kontese. Anos nu ka sta li, nos Kabu Verdi sta sima di tudu. Agora nu ben kumesa go live propi. Algen di PAICV txeu skrebe na post kumenta kontra dimokrasia na PAICV. Algen di PAICV atxa ki el ô ses grupinhu ki sabe kual é futuru di Kabu Verdi, pamodi futuru di, di partidu ki sa ben governa, el é sa ben governa na Kabu Verdi. Nton, é ka pamodi povu é ka militanti di PAICV ki ka pode da opinion na, na un líder ki surji ki é Francisco Carvalho. Gentis, algen di PAICV, kel-li N sta ben mostra nhos un kuza klaru. Si PAICV é partidu di povu, el ten ki obi ku povu. Agora, povu ka pode fla ki ministru ki nu kre pa ser ministru di Kabu Verdi. Pamodi PAICV ki ta skodje se prizidenti sen nos nu da nos opinion, purki é es ki ta disidi. Nau, é ka si nau. É ka si nau. É ka si. Nu sa ta fla si PAICV é partidu di povu, é un partidu dimokrátiku, ainda ki povu ka ta vota na ileison interna di partidu, mas povu ten direitu a faze kanpanha a se kandidatu. Povu sa ta odja, povu sa ta analiza. Anos nu ka kre pa PAICV torna na un partidu di ditador pa nu pa ben governa Kabu Verdi, kel-li nu ka kre nau. Ten ki fazedu sondajen, ten ki fazedu ileison interna pa PAICV dimostra ki é un partidu ki sta kualifikadu. ku lijitimidadi dimokrátiku di povu ben da-l konfiansa pa vota na el, purki nu tene un side tanbe, nu pode faze kanpanha pa otu partidu. Nu pode kria distabilizason tanbe pa purki nos nu sa ta pidi pa ki PAICV dimostra ki dimokra pa PAICV ser pa Kabu Verdi ser dimokrata pa un guvernu dimokratiku e partidu ten ki ser dimokratiku i mpd dja rezolve faze ileison interna si PAICV sa ta si mpd sa faze ileison interna dentu di partidu pamodi ki PAICV ka pode faze ileison interna. Tudu algen, tudu kandidatu ki atxa pamodi el é kapás di toma frenti di PAICV, ki é el, e pode lansa se kandidatura. Kuzê ki ten di mal na kel-li? Gentis, kuzê ki ten di mal na kel-li? Nhos responde-m, kuzê ki ten di mal na kel-li? Pamodi mi é ka PAICV, N ka pode ten opinion. Pa N fla povu pa odja ki di faktu PAICV prisiza di un ileison interna. Nu kre odja xis kandidatu dentu di PAICV, purki kel PAICV ki sta la ka pode ben dadu kel votu pa governa Kabu Verdi. É, kel é kuza ki sta klaru. Kel PAICV ki sta la sen sen un ileison interna dentu di partidu, É ka pode. Kel PAICV la ka pode goberna Kabu Verdi. É ka ten kondisons de goberna povu, pamodi povu ka kre kela. Povu kre pa ten un ileison interna. Nton, kel-li sta klaru. Li sin li, nu tene un konflitu. Ô nu ta omenta abstenson, ô nu ta vota na otu partidu, PP, PTS ô u ki for, ô PAICV ta, ta dimokratiza, ta faze ileison interna. Anos nu ka sa poi géra na PAICV. Ileison interna izisti na dimokrasia. Rui Semedo ka ten ki briga, Janira ka ten ki briga, Nuias ka ten ki briga, Francisco ka ten ki briga y otus kandidatu si kre ba kandidata ka ten ki briga. É partidu dimokrátiku. PAICV ta fla ki es é dimokrátiku. Agora, nhos konvense povu pamodi nhos é dimokrátiku. É ka papia na kuza dimokrátiku. Gosi é ora di nos tudu kabuverdianu. Mpd é ka bon partidu pa Kabu Verdi. Ok? Não, uh, uh, Linda, Linda R. Autelinda Fernandes, é ka pa poi Francisco, não. É pa faze um eleição interna na undi ki tudo candidato ta ba concorre. Agora, se es kre dexa um candidato, não, ka ta da pamodi ta da, kela ta da guerra. Por causa só um banda N tene informason. Sta algen, sta un grupu ki kre Nuias komu primeru ministru. Ami N ka kontra Nuias. Nuias, pa bu intende. Sta un grupu ki kre Nuias di PAICV pa fika primeru ministru. Ó, primeru ministru não, kre Nuia pa fika prizidenti di PAICV. Sta un grupu ki kre Rui Semedo pa fika prizidenti di PAICV. Sta algen tanbe ta pensa tanbe na Janira. I pamodi go ki Francisco ka pode, nos nu ka pode toma puzison di nu faze un kanpanha na undi ki Francisco tanbe debe konkore i ser votadu dentru di PAICV, purki PAICV e un partidu, Kabu Verdi e un stadu soberanu dimokratiku. E ka pode ten un partidu ditador. E ka pode ten un partidu ki ta disidi pa un grupinhu di kel partidu pamodi kes tudu votanti di PAICV ninhun ka ta sirvi. Kela ka pode ser. Si PAICV kre konfiansa di povu, nu ta faze un ileison interna. Kel ileison interna ta skodjedu kenha ki ta ser prizidenti di PAICV. Agora, a partir di ki tudu ser ki ser diklaradu, ki fazedu ileison, ki odjadu na urna, é pur isu ki izisti urna. Ora ki fazedu kel ago na urna, ta disididu, ta fladu é el ki é prizidenti. Agora go, povu go, nu ta ben trabadja pa nu odja, purki di faktu ovi un ileison interna dentu di kaza. Asin, nu ta pode ben trabadja. En bloku tudu pa un Kabu Verdi midjor. Gentis, pa tudu algen di PAICV, nhos poi kel-li na nhos kabésa, Alex ka sta poi géra na PAICV, Alex sa ta dimokratiza kel ki txeu algen inda ka ntende kuzê ki é dimokrasia. N ka sa fla Rui Semedo, Janira, N ka keli nau. Kabuverdianu ten un ten un manera di pensa, Ulisses é ka dimokrátiku. Tudu algen odja ki Ulisses perde pur kauza di ganansia di puder. Ael na puder. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos é un responsabilidadi di tudu i todos, purke é kel partidu ki ta ben goberna Kabu Verdi. Si ouvi un ileison interna dentru di kel partidu. Purki si ka ouvi ileison interna dentru di kel partidu, nu ta fazi un kanpanha kontra un partidu ki ka ka dimokrat, ki é kontra povu. Gentis, ami N ka sa ta ben diskuti kenha ki ta pode, kenha ki ka ta pode. Pamodi txeu algen, pamodi povu, é povu ki da PAICV gas, gas, xa-m fla na kriolu, gas. Sim, Bela Veiga, abo MPD ka kel so no, nos ki poi MPD na txon, é ka PAICV ki poi MPD na txon. Pamodi dentu di, dentu di parlamentu, es ta trosadu di el mo boneku. Janira ta fladu, bo ten kara di lata. Abo é mintiroza. Bo e sima el ta fladu, ta txomadu di monti nomi, ta kidi kela. É povu, é nos na voz di povu. Li ki é parlamentu di Kabu Verdi. Abo li na kel pajina li, pur isu ki N ta fla nhos, nu ten ki suporta es pajina li. Bela Veiga, nhos tudu, nhos ten ki suporta es pajina li. Purki ora ki mi N ta faze live, Tudu imigranti ta konekta. Agora ten un koiza li si li. Na legislativa imigranti ta vota. Keli go, keli go ke bomba. Ami N kre pa pa tudu imigranti partisipa nes ileison. Tanben já já nu ta ben ku planu di resensiamentu. Tudu algen ki ta apoia dizenvolvimentu di Kabu Verdi ten ki ser lisensiadu. Bu ten ki ba vota. Abo ka pode ben fika ta briga li pa bu ka ta vota. Anu nu ka meste un algen ki ka ta vota. Anu nu meste algen ki ta faze kanpanha ka pa ba vota. Nton nu ten ki ben traze algen pa ben papia-nu sobri lisensiamentu, mo ki ta funsiona. Purki nos objetivu é dimokratiza menti di Kabu Verdi. Pur kauza, pulítikus di Kabu Verdi trata-nu di idiotas, di ignoranti i trata-nu di burus, di besta, di nos é un povu ki sai di Kabu Verdi ki ka ten ninhun power na Kabu Verdi. Nhos ka imigranti ka ten ninhun puder na Kabu Verdi. Imigranti é so dinheru. Anos é moda buru ta buska padja pa ben da kabra, pa ben da baka, pa ben da pa ben da i kabalu, tudu limária, ti kumida porku ta karagadu na buru. Pamodi buru ki ta karega tudu karga. Imigranti é kel buru di Kabu Verdi ki ta karega tudu padja, tudu kumida, ta karega algen, ta karega água, ta karega buru ta ali, buru ta alimenta água na kaza, kumida na kaza, kumida pa otu animal, ti pedra, areia, ka na konstruson na mai Anos nu ta uzaba buru pa konstruson di kaza. Ba panha areia la koba di areia, ba panha sal, ba karega karvon, ba karega tudu kuza é buru ki ta karega. Imigranti é un buru di Kabu Verdi. É sin ki es tene-nu na nos kabesa. Ma ora di disidi buru ka ta disidi. Buru ka ta disidi. É si ki es ta pensa. Ah, nu ta, es ta vota kel un dia, akabou. Nau, nu ka kre kel-li. Kabuverdianus i kabuverdiana, anos nu ka kre pa nos, pa nos puder fika so na vota, nau. Anos nu ka kre kel-li. Anos nu sta na un revoluson ki é menti di kabuverdianu. Nhos sabe inpurtánsia di un pai i un mai di família ki ten fidju na stranjeru pa kresimentu di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi? Nhos sabe ki responsabilidadi. Di Kabu Verdi ten un istenson di fidju fora di Kabu Verdi sta na mai ku pai. Nhos sabe kel-li, gentis. Ami N ka sa fala pa pulítikus na Kabu Verdi. N sa fala pa nhos. Ami N sa poi lánpida na nhos. Ami N ka sa poi lánpida na, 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 na Janira, pamodi Janira e, e ten lánpida ti dimás. Tudu, Janira é ka stúpida. Rui Semedo tanbe es ten lánpida ti dimás. Pamodi na Kabu Verdi, óra ki Alex ta papia, N ka sa, ami ka kontra Janira, ami ka kontra Rui Semedo. N sa ta fala di paicv pamodi nes mumentu é paicv. Tudu pulítiku di Kabu Verdi ta ignora-m, ma tudu pulítiku di Kabu Verdi ten medu, ten medu di Alex. Es ta fala, Moli é dodu, moli é kel-li, kel-la. Ma kantu txiga na kanpanha, Alex, Alex dexa di ser dodu. Tudu algen ta odja nha live ta fla, el Alex apoia-nu, é si propi, nu ten ki ganha, nu ten ki kel-li, kel-la. Óra ki é ganhadu, anos ki é povu, nos ki é buru, dja nos nu ka ten vós. Ka sin? É ka si nau. Kel-li ka ta kontise más. Kel-li ka ta kontise nunka más na Kabu Verdi. Jamais ka ta kontise kel-li na imigranti. Imigranti sen votu, imigranti vota na menti di família. Pamodi si nu odja istorial di Kabu Verdi, ninhun partidu ka dizenvolve Kabu Verdi. Óra ki un faze un kuza, kel otu entra ta distrui kel ki faze. Óra ki kel otu subi faze, faze, kel otu ben ta distrui kel ki faze, ta kóre ku tudu funsionáriu. Ker dizer, há uma luta entri partidu i o povu fika abandonadu. Isso é uma realidade que todos nós temos conhecimento disso. Isso é uma realidade crua e nua. Os partidos políticos, quando ganham as eleições, durante o mandato esquecem do povo. E quando há um outro partido, que, um outro partido sucessivo, ele vai entrar no governo e vai desfazer todo o trabalho do governo anterior ou do partido anterior, porque é a guerra de partidos. Nhos obi li, esse problema li ten ki kaba. Anos nu ka kre pa ninhun prizidenti di kanbra di paicv ki ganha pa ba kore ku ninhun koitadu ki ka ten trabadju. Anos nu ka vota pa paicv manda nau. Anos nu vota pa povu ten kondisons. Anos nu ka sta ta luta pa partidu, anos nu sta ta luta pa guvernu di Kabu Verdi ser un guvernu, un bon pai, un bon mai. Anos nu ka kre pa ningen di Santa Catarina ki ta sta na se trabadju pa ba tradu pa ba vive na mizeria. Anos nu ka kre keli nau, pamodi anos nu ka ten nada ver gera entri doidus di PAICV i doidus di MPD. Anos nu ka kre vingansa. Prugrama Voz di Povu é ka ben traze vingansa, prugrama di Voz di Povu é ben traze soluson i vida i speransa i sonhu na povu di Kabu Verdi. É pur is ki N sta li ta faze es pergunta li si paicv é un partidu dimokrátiku. Si paicv é un partidu dimokrátiku, e ten ki trata tudu i todos iguais, é un Kabu Verdi para todos. Francisco ka pode kore ku ningen di PAICV ki ta trabadja djuntu ku el, nen Nuias, nen di MPD, ningen, ningen ka pode koredu ku el por justa i, i sen justa kauza. É ka mata, é ka furta, é ka faze koisa. Anos nu kre pa si kre algen é di MPD, Pa ten kumida na meza. Imigranti ka sa ta ben pensa gosi go nu ta ben vinga go. Nau, anos imigranti nu ka nu ka nu ka nu ka fazi kanpanha pa nu a ten trabadju na Kabu Verdi. Imigranti ka imigranti ta luta pa povu di Kabu Verdi. Imigranti ka ta luta pa imigranti ba rinka algen di trabadju pa imigranti ba fika la. No nu ka misti trabadja na Kabu Verdi. Nton pa algen di PAICV toma muitu muitu atenson. I tanbe nhu nota, ami N ten serteza, nhu nota ka ta kore ku ningen. Di mai, pamodi el sabe kuzê ki é pobréza. N ten serteza ki kes algen ki, kes kandidatus ki ganha di PAICV, txeu prizidenti ka sta kapasitadu inda pa ser prizidenti. Nhos sabe pamodi? Pamodi es é un koiza novu na es. Nton es ta, es ten ki obi ku vós di povu. Pamodi ami nha live é live spiritual. N ten maturidadi. Dja N ten 15 anu ta faze live. Más di 15 anu ki digo ta faze live. N faze live desdi desdi veiga. Nhos é kanta anu en ten ta faze live, ta faze post, ta kritika. Nhos analiza. N sta na tribunal. Dona Lígia, primeira dama, pô na tribunal. Nhos ta atxa ki é normal? Nton, anos nu ten vós. Nton, pur isu ki N ta fla, PAICV sta na un mumentu krusial. Ô é 8 ô é 80. Ô é ta tonba ô é ta ba glória. Purki ningen é donu di PAICV. É un partidu ki ben di dentru di PAIGC. Un partidu ki Cabral kria ki éra PAIGC. Di dentru di PAIGC es sipara di Giné i Kabu Verdi, es sipara, es faze PAICV. Nton PAICV ka pode ten donu, ka ten reinadu, ka ten prínsipi, ka ten sangi, ten konpeténsia, ten kel ki é midjór pa Kabu Verdi. Agora, N sabe, pur izénplu, Benfika. Nhos sabe ki Benfika ten ses sósiu. Má si Benfika, tudu adeptus di Benfika rizolve ka ba kanpu pa ba odja djogu di Benfika, pa pa da kontributu na Benfika, pa pa faze marketing, pa tudu kuza, Benfika ta kaba ta perde, se prizidenti ta koredu ku el pamodi kel kel adeptu ki el ten. Kel é un timi di futebol, ah, kel adeptu ki el ten. Maioria é ka sósiu di Benfika, má e ten vós, e ten pezu. Si tudu adeptu djunta pa kóre ku prizidenti, ta koredu ku prizidenti sin. Ó Barcelona u ki for. Si ke bo é ka sósiu di Barcelona, ma bo abo kel tudu vós ta obidu i kes sósiu tanbe é parti di povu. Kel é timi di futebol. Ke pa sabura, pa bu fika feliz, bu timi dja ganha un tasa, isu tal. Kel-li go nau, kel-li é Kabu Verdi, é un nasãu. Nhos para ben, purki é ka é ka brinkadera ki stadu nel. Dja brinkadu ku povu di Kabu Verdi várias vezis. Ka tinha kanal di vós di povu. Tinha kanal di CV Diáspora, ma kel kanal foi un kanal, e da grandi kontributu, ma kel kanal kaba. Pamodi prublémas. N ka krê ben entra nel pamodi N ta stresa. Má kuzê ki N sa ta fla nhos, PAICV é ka di Janira, é ka di Rui Semedo, é ka di Francisco, é ka di Nuias, é ka di ninhun des, é ka ses patrimóniu. Pamodi mi é ka Xa-m, pamodi N ka sabe, xa-m ka ben papia. Xa-m fla, pamodi mi é ka militanti ativu. Xa-m fla sin, ka? Pamodi mi é ka militanti ativu, N ka pode papia. Ô pamodi mi é ka militanti, N ka pode papia. Nhos responde-m. Abo go, óra ku ta faze kanpanha, bu ta bati na porta di kenha? É ka na porta di kenha ki é ka militanti? Óra ku ta sai pa pidi votu pa txora, bu ta anda tudu txada, noti, dia, tudu kau. É, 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 é na militanti ku ta pidi votu? Ah. É óra ki nhos ta faze kes konferênsias di inprensa, é pa kenha ki nhos ta faze? É pa militanti ô pa ô pa povu? N ten serteza ki PAICV ka ten más di 20 mil militanti. Axu eu, e ka ten, e ka ten propi. Axu eu, ma N ka tene dadus konkretu, N ka ta ben papia atoa, ma N ta faze un kuza. Fazemus di konta ki PAICV ten 20, 20 mil militanti, ma 20 mil é txeu. 20 mil militanti, kantu populason di Kabu Verdi ki Kabu Verdi ten? Kantu populason di imigranti ki izisti? Kantu votanti ki ten ki é ka PAICV? Nhos responde-m. Nhos responde-m. PAICV pode kaba fazer otu partidu. MPD pode kaba fazer otu partidu. Ka ta fai nun diferensa na Kabu Verdi, nau. E ka ta fai nun diferensa. Agora, Kabu Verdi ka pode kaba pa nase un otu povu dentru di Kabu Verdi. Kila ka pode. Ka pode nase otu nason na Kabu Verdi pamodi nos téra é pa nos povu, nos téra é nos povu. Ka ten ninhun povu na mundu ki ten direitu di entra pa toma-nu Kabu Verdi. Pa más pikinoti anos é, só si Kabu Verdi djunta fla si, nau, nu kre pa Mérka toma-nu. Prizidenti, ministru, tudu povu fazedu un diplomasia ku Merka, Merka pa toma Kabu Verdi. Ma kel inda ta ba Nasons Unidas pa ba diskutidu. Não, Alex, bu sta dodu, ten sin. Alves Badia, e ka bu txoman, Alves Badia, Alves Badia, ka bu txoman di dodu, no. Abo txoman di dodu pa kuzê? Dja bu odja kel koisa? Abo txoman di dodu pa kuzê? Ka flan di dodu, no. Skrebe di otu manera. Mi nen ka sa ntende mo, mi sta fokadu na live. Nhos obi, txabeta na legislativa. Alves Badia, ka txoma ningen di dodu, no. Pamodi li ningen é ka dodu. Ó tudu é dodu. Ka bu txoma no, pamodi kel-la é ka fixi. Kuzê ki ta kontese? Anos nu krê odja kel PAICV dimokrátiku. Nu krê odja kel partidu ki nos nu da-l votu na autarkia dimokrátiku. Nu krê odja un ileison internu dentu di PAICV, purki ki ta ba vota é povu ki ta ba vota. Nton nos nu ka krê da Ulisses Correia kel votu, nu krê da un otu partidu kel votu. I pa nu da kel partidu kel votu, nu ten ki ten un kandidatu, un líder, un algen ki nos nu ta nu ta krê xinti konfianti pa nu da. Anos nu ka sa vota na partidu. Anos nu sa ta vota pa un líder pa transforma Kabu Verdi. Kel-li ki tudu kabuverdianu pa diskoloniza menti di ser PAICV ku mpd. Anos nu ka ten nada ver ku PAICV ku mpd ku CID ku PP ku anos nu ten a ver nos konpromisu é ku Kabu Verdi. Anos nu ka sai di Kabu Verdi pa nu ben manti partidu. Anos nu sai di Kabu Verdi pa nu ben transforma Kabu Verdi. Un Kabu Verdi para todos. Agora, ora ki fazedu ileisons interna dentu di PAICV, nos go nu ta nos nu ta nu ta nu ta odja si foi sen korupson, si foi ku ku verasidadi, na undi ki PAICV ta ser solidifikadu, non pa termina ileison pa sai ku gera. Si PAICV faze ileison, es briga entri es na ileison, es ka tene kapasidadi de ser guvernu di Kabu Verdi. N sta sertu ou N sta eradu, gentis? Gentis, N sta sertu ou N sta eradu? Nhos responde-m. Si PAICV ka faze ileison interna dentu di PAICV, e ka sta kapasitadu di el e goberna Kabu Verdi. Pamodi si un partidu ka ta konsigi rezolve un prublema di dentu di un partidu, e ta konsigi rezolve prublema di Kabu Verdi? Gentis, N ta ba live pa tudu kau du mundu. N ta ba live na LLPS, kel, kel di gaju di Boston. N ta ba live na Do You Papia Kriolu. N ta ba live na tudu lugar. N ta pidi tilivizon di Kabu, tilivizon di Kabu Verdi, N sai pos ka ta dan chance. N ta pidi rádius na Kabu, di, di Merka. N ta pidi rádius di tudu imigranti ki sta na kuza, purki si PAICV ka ta konsigi jeri ileison Ileison dentru di partidu pa skodje kandidatu na votu na urna di PAICV e ka ten kondisons de goberna Kabu Verdi. Se es ka pode rezolve prublema dentru di un partidu, ke ka ninhun prublema, pamodi kel-la e ka prublema. Prublema nton e kenha ki sta dentru di partidu ke prublema di PAICV. Pamodi PAICV ten ki bai pa na dimokrasia, ami, pur izenplu, ami, ami N ka sa ta vota. Fazemos di konta, ta bai, es kre Nuias, ok, Nuias ta poi se kandidatura. Es kre Francisco, Francisco ta poi se kandidatura. Es kre e, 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 Rui Semedo, Rui Semedo ta poi se kandidatura. Janira ta poi se kandidatura. Ken ki poi? Si kre João Pedro Manel, u ki for, bu tene kondisons, abo é di PAICV, bu kre mete ku bu kandidatura, ku numeru di algen asinadu ki ki ta fladu kantu algen ki bu prisiza pa bu ten bu ekipa pa bu pode konkorre dentu di PAICV, bu ten direitu sin. Si PAICV ka ten kondisons di ten un ileison internu dentu PAICV, e ka pode ser guvernu di Kabu Verdi, pamodi e un porkaria ki ta ba kontise. Pamodi e ka sta, e, kel kar ka sta preparadu pa karega karga di Kabu Verdi. E ka un saku di aros nau, e kamion i mas kamion di areia ki é barku má barku pamodi Kabu Verdi é un país ki sta na un situason ki nen nhos ka ten konhisimentu di ki situason inda ki nhos ta enkontra país óra ki ba djobedu tudu kuza. Anos nu sta ta odja Kabu Verdi di fora, ka sin? Nu tene avion? Nu tene barku? Nu tene trabadju? Nu tene saúdi? Nu tene seguransa? Kabu Verdi nada ka tene. I dívida ki Kabu Verdi tene sa ta txiga 200 pur sentu. É pa ba pididu pa purdua dívida otu bês pa aumenta dívida krê. I investidores na Kabu Verdi, é ka só stranjeru ki ta invisti na Kabu Verdi. Txon ka bendedu só pa algen ki ten dinheru, só pa koitadu ka ten kondisons. Nton, nhos obi un kuza muitu inpurtanti li. A, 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 Afonso Batista, ami N ka fla-u PICV ten donu. Sin, ami N sa ta txoma un atenson, purki dja N obi txeu informason ta ben. Ami N ka sa faze vídiu atoa, abo bu sa ta odja vídiu di u ki ami N sa papia. Mi N tene, N tene antena konektadu más di ki un karker algen di PAICV, informason dignu. Sima es fla-m, kantu Carlota móre, N tinha algen ki staba djuntu ku Carlota ta da-m informason. Kantu e, Carlos Veiga perde, N tinha algen djuntu dentru di kumitiva ta da-m informason. Kantu Covid ben, N tinha algen dentru di ospital ta da-m informason. Nton, nes kuza di PICV li, go imajina, N ten informason ki bo bu ka ten noson. N ten informason más di ki propriamenti militantis di PAICV. Di informason. Informason go di várius ladu. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise? Anos nu ka sa traze géra pa PAICV. Nu kre odja si PAICV tene bagaja pa aguenta Kabu Verdi. Purki kel PAICV, sima sta la, ka pode ba toma guvernu di Kabu Verdi. Gentis, sta klaru. Parlamentu, na parlamentu es ka ten maioria absolutu. Na parlamentu li sta faze, ta koba-s, ta insulta-s, ta txoma-s di doidu, di mintirozu. PAICV tratadu, disrespetadu dentru di parlamentu. Janira ta luta pa PAICV, Ulisses ta dismaskara-l na rostu. Ulisses ta fla-l si, bu ten kara di lata. I ti Janira fla ki Ulisses ka pode ten es linguajen la komu un primeru-ministru na Kabu Verdi. Rui Semedo dja txomadu di un monti di nomi. Ti dentru di parlamentu ma fla eu vou te ofender até esmaiar, ke o Orlando, ali, ke o Orlando, ka bu, Alex, claro ki bu fla mi ki fla-bu. Não, N sa ta fla-bu, bu ka ntende, N sa fla otu, ma é un monti koisa, ma obi kuzê N sa fla, ami N sabe kuzê ku skrebe, mi N sabe kuzê ku skrebe, N ka sa ta fla-u pamodi PICV ten donu, mas N sa ta fala-u na un koisa jeral ki sa ta ben di kore. Kuzê ki sa kontise? Orlando Sanches bai en plenu parlamentu fla José Maria Neves, N ta poi nhos na live gosi li pa nhos odja, ki o senhor, kual é o moral ki o senhor tem? O senhor troka di kuekas, troka di mulheres, komu ki se troka, komu ki se troka di kueka, di kuekas? Nhos ta lenbra di kela, ka? Nton, ka nu ben da pa intelektual ku intelijenti nau. Pamodi nu sabe ki nos tudu, ora ki nu kre ser buru, anos é buru. Kabuverdianu ten es storial, ka sin? Nton, anos nu ka sta li pa nu poi PAICV na géra. Pa nhos di PAICV, pa nhos para ku es dodis, pa nhos sa ta konporta ma algen gosta di MPD. Algen di PAICV, txeu, ka tudu, monti algen di PAICV sa ta ben konporta moda ki algen di MPD kantu nu sa fazeba kanpanha kontra es pa autarkia. Anhos gosi li go, sima sta fla feitisu kre bira kontra feitiseru. Gosi li dje, nhos ta ben go, kes algen ta ben fla si, no, Alex é dodu, ka nhos obi ku Alex, Alex é ka di partidu, Alex é ka militanti, Alex é keli, Alex é kelotu, pamodi kuze? Pamodi gosi dje ben pa dentu di kaza. Nau, é ka si nau, ami N ka luta, ami N ka luta pa N poi, poi, pa, pa PICB ganha tudu kes kanbra, pa dispos pa nhos ben faze kuze ki nhos kre nau, é ka si nau. Anu nu ka sta li pa kel-li. Anu nu ka ben li pa brinkadera. Anu nu ka ben li pa disparati. Pamodi Kabu Verdi é más di ki PAICV. Família ki nu ten na Kabu Verdi é más di ki PAICV. Nton, kuzê ki N sa ta traze li, pa fika li ben klaru, pa fika li ben klaru, ben klaru, prugrama di Vós di Povu é un prugrama di povu. É ka prugrama di partidu. Pamodi N faze kanpanha, N suporta PAICV, purki nu odja ki mester mereseba un mudansa na Kabu Verdi. Agora, tanbe nu pode faze un kanpanha tanbe pa nu odja pamodi merese un mudansa dentu di PAICV. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? Tudu algen ki sta li, da un dedu pa altura si N sta sertu o N sta eradu. Nu odja ki ovi un mudansa, Kabu Verdi precisaba di un mudansa na autarkia. Ki é puder sentral pa puder i autártiku. Houve disentralizason di puder. Agora, gosi tanben, dja nu odja ki mpd tanben prisiza di un mudansa na mpd i prisiza di un mudansa na paicv. Mudansa na paicv é ka kóre ku Rui Semedo, nau. Mudansa na paicv é ka kóre ku Janira, nau. Mudansa na paicv é ka kóre ku João Batista, nau. Mudansa na paicv é ka kóre ku Nuias, nau. Mudansa na paicv é ka kóre ku Francisco, nau. Anhos kuzê ki nhos ta ntende di mudansa? Abo un karu ki ta kóre ta ten 5 mudansa i bu ta troka-l mudansa é ka 5 ki el ta pode, é 5 mudansa. Agora bu pode pô-l kor di mudansa verdi, kel kuza di troka mudansa ka i mo ki es ta fla-l mê i alavanka ka es ki mo ki es ta fla kel di troka mudansa i na kriolu es ki mo ki es ta fla-l. I kuzê ki ta kontise anos nu ten ki faze mudansa dentu di partidu pamodi kel partidu ki sa ta ben konkore pa Kabu Verdi. E ka sa ben konkore pa Praia, nau. E ka sa ben konkore pa Fogo, nau. E ka sa ben konkore pa Mai, nau. E sa ben konkore pa Kabu Verdi, pa un nason interu. E un votu ta ditirmina 5 anu di governason di tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu, di tudu imigranti ta vota. Pamodi e ta involve ate inbaixador, e ta involve konsuladu, e ta involve tudu fora di país. I un koiza ki ami N sta na el li, ami N ta dexa li klaru, dispôs di ileison interna dentu di paicv, ki disididu kenha ki ganha, ma dispôs di ileison, ami N ta kumesa puzisiona modi ki N ta ben trabadja i purki ami nha sonhu é di ten maioria kualifikada, maioria kualifikada. Sima Francisco ten na Câmara Municipal. E ganha pa más di 11 votu, 11 mil votu. Kel-li é primeira vez. Francisco tive 25 e tal mil votu e fika riba di se kandidatu sugundu putensial di ganhaba pa 11 mil votu. Nton e fika ku a maioria kualifikada. Nhos obi un koiza li. Si Francisco ka kre ba konkore pa pa primeiro pa presidente di paicv e ten se direito mas tanbe se kre konkore pa presidente di paicv e ten es direito agora paicv ten ki abri un ileison interna dentro di paicv porque povo ta pidi ta exige porque paicv é un partido dimokratiku. Agora, un koiza ki sta ben klaru li, i N ta papia ku tudu vos, xa N poi nha txapéu, N poi, kel-li, kel-li é pa N papia ku tudu, kel-li é pa N papia si. Daniel, bu ta lenbra, bu ta lenbra, Daniel? PAICV ka pode kumete eru ki kontise dentru di MPD. Não, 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 não. Uh, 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 Afonso, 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 que eu falo aquela. Ka bu ben fa povinho kre traze ses candidato. Ka bu faze kela. Ka bu faze kela pamodi kela é ka dreto. Ka tem povinho. Kantu na ileison tudo povo é povo. Ka ten povinhu. Nos tudu é un povu, ka ten tamanhu, ka ten pikinoti. Ka nu ben straga u ki nu trabadja na el duranti es lejislativu. Tudu vós é ben-vindu, tudu opinion é ben-vindu. Ken ki ta apoia Nuias, ta apoia Nuias, ken ki ta apoia Janira, ta apoia Janira, ken ki ta apoia Rui Semedo, ta apoia Rui Semedo, ken ki ta apoia Francisco, ta apoia Francisco, ken ki ta apoia Manel, ta apoia Manel, ken ki ta apoia Siklanu, Trisiklanu, kel-li, kel-la. Tudu vós é inpurtanti pa es ileison interna. Nhos odja, mpd, povu ka sa priokupa ku ileison di mpd, pamo povu larga mpd, es ba distranka. Anos go, nos nu sa ta faze es pididu purki nu kre odja un paicv renovadu, un paicv ku un ileison. Bu sa ta ntende? Nu kre odja paicv dimokrátiku pa nu pode da-l kel konfiansa, mo kazu di mi. Purki através di mi paicv ta ten más di 50 mil votu, através di Voz di Povu. Nhos sabe pezu di kel-li? É más di ki Djanira, é más di ki Luís Semedo, é más di ki. Pamodi es é sô na militanti di MP, di paicv ki es ten puder. Má na povu, ki ta si, ki ta sta na live, kes algen ki, maiorias di votus ki ta sta, ki ta kuza, é influensiadu pa algen ki ta sta na live pa influensia se família na Kabu Verdi. I anos nu ten es puder. É nos tudu ki sta li. É ka Alex nau. Alex ta papia pa nhos. Anos nu ta trabadja en bloku, nu ta, nu ta infiltra dentu di Kabu Verdi. Na kaza. Pamodi si un imigranti ta manda ta manda 10 kontu ou 20 kontu ou 30 kontu pa mês pa se família na Kabu Verdi, el ta fla na se kaza si, bu ten ki vota, pur izénplu, na kandidatu di PAICB. Ka ten ningen ki ta fla-l matriakal ô patriakal. Na kel kaza es é 5, tudu ta vota na un partidu. Si bu ka ta vota, nu ta ten prubléma. Mi N ka sa ta ben manda-u kuza pa bu vota na kenha ki mi N sa ta odja ki é midjór pa bo. Abo gosi li nu ten ki kebra partidus puder. Puder sta na imigranti. Imigranti ki ta skodje partidu. Imigranti ki ta skodje partidu pa se familia. Gentis, kuza mas bunitu ki sa ta ben ten atualmenti na Kabu Verdi, kel é un maior, kel é mas di ki tudu pulitiku di Kabu Verdi, pa imigranti persebe ke ten influensia na votu dentru di se kaza i di se familia. Na na uh, António Florentino Costa, pamodi 2021 ami nka fazi live pa PAICV, ami nfazi live pa PAICV. António Florentino e Flori, Flor, Flor, Florencio Florencio Costa Carvalho, ami nka fazi live pa PAICV na kel otu. Bu N faze live? Ba panha, ba panha live di, di kantu PICV sa konkoreba bu esi N fazeba live pa PICV. Ba, ba panha bu odja. Pur is dexa di mentira. Nta, bu kre, bu kre pa N entra na bo? Dexa di ser mentirozu. Purki voz di povu ka izistiba. Voz di povu ka izistiba. N fazeba live, axu eu, N fazeba live i na undi ke pa tinha relativu, votu relativu, pa separa pa o Cid ki Amadeu ba para diputadu. Abo bu sta da pa dodu o kuzê? Obi li, obi li, oh, António, António Florencio, bu sa ta tenta tra-m di live pa bu disfoka-m, ma xa-m da un lison li. Ba pega lives ki N faze na 2021, bu a odja ki live ki N fazeba na CV Diáspora era pa tinha relativu na undi ki nu poi Amadeu diputadu i nu aumenta o Cid i vereador, vereador na diputadu dentu di asenbleia. Nhu para li mo, bo bu sta da pa dodu o kuzê mo? Abo PAICV ka perde ileison. Bu sabe keli? Houve problema na undi ki votu manipuladu pa Ulisses Correia Silva pa MPD, na undi ki ba kontadu votu, sugundu dezinformason, ba kontadu votu, votu mas txeu di ki algen skritu na kadernu ileitural. Bu sabe keli? Bu ka sabe keli? Nton, es anu li, anos nu konbate korupson di i autarkia Antis ki tudu algen fla Alex, es briga ku mi. Abo, abo sa lenbra ki mi N txomadu di duenti mental? Abo ka txomadu di duenti mental. Fala Alex, pa ke tanta alarmi? Kel alarmi ki nu faze, txeu algen ki sa ta ba robaba, pamodi ta para ka dia, pamodi é kontra stadu di Kabu Verdi, podu pulisia judisiáriu, podu pulisia, podu tribunal, podu algen ki ben di Palop, CLP, pa ba sta la di dentu. Houve un kontrolu na undi ki Ulisses ka tinha komu robaba a non ser se konpra di, di sta ti inda prublema la na São Vicente ki fladu robadu bilheti di identidadi, kel otu dadu 300 kontu, kel otu ki sta lugar inda ke sta na, na São Nicolau sta koisa inda ke pa ba resolve pamodi algen ki é di lista staba presidenti di mesa na São Nicolau na undi ki es ganha ki MPD ganha. Kel é otu prubléma. Nton, a nos trabadju ki nu faze, nos tudu ki faze, ka Alex, nos tudu ki nu faze, nu luta kontra korupson, nu luta kontra bandidu i koruptus di Kabu Verdi. Abo kuza ki nu faze, abo imigranti ka sabe kuzê ki nu faze logo na legislativa. Korupson ka ta ten más. Kel korupson ki MPD faze, ku korupson Francisco ganha-s pa 11 mil votu. Bu intende kuzê ki N fla-u? Ma nos, algen di PICV, xa-m poi. Cabral asin pa nhos ntende. Algen di PAICV, gentis, anos nu ka sta kontra PAICV nau, anos nu sta kontra solidifikason i di dimokratizason i arrumamentu di PAICV pa projeson legislativa 2026. Anos nu ka sta li pa briga nau. Anos nu sta li pa guvernu di Ulisses Correia Silva kaba. I dispos nu sta li, kel-li ki é koza más bunitu. Pur isu ki Rui Semedo, Janira, Francisco, Nuias, nhos ten ki xinta na meza, purki N ta ben faze otus live. Óra ki nhos faze ileison interna, kes 5 kandidatu, ô 6 kandidatu, ô 4 kandidatu, ô 3 kandidatu, si ouvi, ka nhos ba insulta konpanheru, ka nhos ba briga ku konpanheru, nhos aprizenta prujetu, ka nhos ba faze papel di levianu, pamodi nhos obi li, gosi li un karker pulítiku ki sai na leviandadi el ta podu nomi. Oia, Abraon Vicente ia bai ku korpu di lixu. Ael kela, na undi e pasa algen ta grita-l korpu di lixu. Sa ta da prublema na Kabu Verdi. Pamodi e ka mutu bon. Tudu algen sa, ti xines txoma Abraon di korpu di lixu. A korpu di lixu, kuze ku ben faze li? Pamodi ba kunpra kel sinha fladu, ba kunpra koisa. Xines txoma-l di korpu di lixu, fladu, sai di kabesa. E, e, nhos odja un situason. Si Rui Semedo, ó Janira, ó Francisco, ó Nuia sai ku leviandadi ta podu nomi. I ora ki podu nomi gosi li e ta fika manxadu na vida pulítiku. Pur isu ki N ta txoma un atenson pa nhos ki sta frenti di PAICV. Nhos ta faze un ileison interna justa. Klara, dimokratikamenti, é ka di bu mai, é ka di bu pai, é ka bu mudjer, é ka bu maridu, é ka bu fidju, é ka bu kaza, é ka bu dinheru, é ka nada, pamodi ileison interna dentu di partidu é moda ileison fora di partidu di autarkia e legislativa, é o mesmu sistemas di votu. É pa ba vota. Ka nhos ben fla ki Alexa kria prublema pa PAICV nau. Alexa ta salva PAICV, N sta ser proaction, proactive, pro, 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 e proativo, N sta ser proativo. Mais je pense que je vais dire ça en français parce que le, les mentalités Sa fe le sanje le Xa N ka ben pa xa N ka ben kuza pa ka ben baradju Bo N ta ben baradju gosi li N sta na 3 lingua ta bai ta fika mariadu Pa nu ka ben pa nu ka ben xa xanje xanje mo ki ta fla na kriolu xanje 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 i troka sin pa nu ka ben troka pa nu ka ben troka a pa nu ben troka mentalidadi di líderes ki ta sta na partidu. Pamodi líderes di partidus di Kabu Verdi ten ki muda mentalidadi, porque o povo está acima de tudo. Não é na época da ditadura. Povo que é poder. É kel-li ki é trabadju ki nu sta nel. Anos nu sa ta konstrui menti di kabuverdianu. Anos nu ka sa konstrui PAICV nau. Nu sa konstrui menti di kabuverdianu e ta envolve tudu kes dirijentis pulítikus di partidu. Orlando Sanches meste troka di mentalidadi tanbe. Purki Orlando, Orlando Sanches, el e ta papia kuandu el e kre papia. Porque na parlamento é flaba Ulisses Zé Maria Neves, cai famoso, vou te ofender até esmaiar. É flaba aquela, que ele é também um postura que, que é reprovado. Nunca pode, imagina, na parlamento pode abrir boca, pode papia assim, nunca contra Orlando, não, você entende? Mentalidade de políticos de Cabo Verde, nós que pode fazer aquilo que nós queremos. Ulisses chama Janira, a bobo tem cara de lata. Kel-li é un mudan, kel-li é un mentalidadi di un primeru-ministru ta fla un diputadu na parlamentu el ten kara di lata. Gentis, gentis, kel-li go, kel-li ki é parlamentu nton. Nton, kuzê ki nu sa ta faze? Kel líderis na Kabu Verdi, pulítikus ki sta na Kabu Verdi, pa es intende ki es prisiza poi lánpida na menti. Es ta vive na skuridon di ganánsia di puder. Nhos odja, Francisco. nbrasa bedju, Francisco nbrasa kriansa, Francisco anda ku gateru, Francisco nbrasa tudu mundu. Abo djuntu ku Francisco ka si Francisco é presidenti. Abo djuntu ku Francisco bu ta bu ten más puder, bu ta pensa bu ten más puder ki Francisco ta dau liberdadi pa bu pudi pa el ta konkistau kurason. Umildi. Francisco em pleno tilivizon jornal di Cabo Verde mos txomal so di kuruptu. Francisco fika kaladu. Dexa-l faze leviandadi. Dja ba podu nomi di E txomadu monti di nomi. Tia ba toma xavi faramenda, xavi di boka, xavi di kel-li. Nton, Orlando Dias, Orlando Dias, nhos diskulpa-m, Orlando Dias. José Santos, nhos diskulpa-m, Orlando Dias. Orlando Dias, kel, kel konportamentu ki el ten la, N ten gana un dia pa N ten oportunidadi di fala ku el. Purki nu debe ten muitu kuidadu, nu debe ten muitu kuidadu óra ki nu ta, ki bu ten puder, ki bu ten un imajen pulítiku, pamodi abo é un po, abo é, abo é un parti di stadu di Kabu Verdi, di guvernason di Kabu Verdi, bu ka pode ten un linguajen, un linguajen ta sai kru sima mi. Ami N pode fla kel ki N kre. Pa mi ningen ka sta paga nha tilifoni. Ami ningen ka, ami N ka ten imunidadi. Ami é di povu. Ami N ta papia kel ki N kre. Mi si kre N ta koba tudu algen na se mai. Ningen ka ten nada faze ku mi, pamodi bu ka ta vota na mi, ami N ka meste puder. Ma ora ki abo é un primeru, abo é un ministru, abo é un diputadu, abo é un, ô ser governanti, bu ten ki ten kuidadu. Bu ka pode sa perde kabesa na Orlando. Orlando Dias, bu ka pode sa perde kabesa. Mo faze Maria Neves ta troka di kueka, mo ta troka di mulher, ta troka di mulher, mo esa ta troka di kueka. Bo kel é koisas gravi, akuzason ki ka ki é ka bon. Ten otu manera di papia kel-la, di un otu manera, ke si no, mi N pode papia gosi kre ki N kre, ma kuzê ki N kre fla nhos, xa N torna regresa, é ki PAICV, Pesoal di PAICV, nu kre odja delegadus ô kabesas di PAICV, nu kre odja si nhos sta kualifikadu a dimokrasia dentru di PAICV. Si PAICV faze ileison, nhos briga ku konpanheru, nhos ka sta kapasitadu di nhos goberna Kabu Verdi. Nhos ta faze nhos ileison, kel ki ganha, nhos ta djunta na un só vós. Ileison ka sa faze-u ser idimigu. Kabuverdianu ten un prubléma. Xa-m fala ku nhos li. Ami, N sipara di nha mudjer, ti inda N ten txabi se kaza. É nha maior amiga. Ma mokada ten un buskan pa pa na trata un asuntu. N dana ku mai di nha fidju, pai, mai di Abron, Lourdes. El é nha maior konselheira ki N ten. N dana tanben ku mai di nha filha ki é Alexia. Kes é kes algen, imajina, algen, mudjer ku mudjer, mudjer ku ómi, óra ki sta djuntu, é un intimidadi ki bu ta kria ki nhos ta konxe ti, nhos ta konxe vajina, nhos ta konxe kalsinha, nhos ta konxe mama, kadera, tudu kuza di konpanheru. Nhos ta sunha, nhos ta faze tudu kuza djuntu. Nu sipara, kes algen ki nu sipara, nu fika nhas maioris amigu, es é nha família. Agora nu ben odja, na Kabu Verdi bu ta atxa pulítiku ta sipara di se maridu ô se mudjer, es é mal. É ka pamodi el é pulítiku el é intilijenti, nau. Bu ta atxa algen ki ta sta na pulítika, nhos imajina, bu ta atxa algen déntu di mpd, tudu dos é militanti mpd ka ta papia, bu ta atxa algen déntu di paicv, Ku PAICV ka ta papia. Bu ta atxa algen dentu di igreja katóliku, tudu dos na altar mal ku konpanheru, na nazarenu, na di Jeová, na tudu rilijion. Na timi di futebol bu ta atxa algen ta djuga na mesmu timi ka ta papia. Bu ta atxa dentru di kaza dos irmon ka ta papia ku konpanheru, kria nase na mesmu bariga. Kel-li ka pode ten. Ou mudjer, mudjer ku pai di mininu ka ta papia mal ku konpanheru, kel-li ka pode kontise pamodi es separa. Nton, es prugrama di Voz di Povu é trabadja menti di menti di kabuverdianu, kel-la ka pode kontise. Nton, PAICV, si anho nhos ta fla nhos é un partidu, Partidu Afrikanu Indipendénsia di Kabu Verdi, ka sin? Nton, si si PAICV, povu, algen, tudu mundu ki ovi kel un strondoza vitória di PAICV, pamodi é povu ki vota, anos nu ta pidi. pa ten un ileison dentru di paicv pa odjadu ki kandidatu ki ta ser skodjedu pa dentru di paicv pa lidera paicv pa odja si nu ta da konfiansa mas un bes na paicv. Agora, ka nhos ben fla ki kenha ki é ka di paicv ka pode papia. Papia pode papia, agora so ki nu ka pode vota, ma nu ten opinion di nu da. Agora, ora ki fazedu ileison dentru di paicv, povu ta rispeta, sima mpd perde, es rispeta pamodi paicv ki ganha kes kanbra. É sin tanbe ki ta ba kontise dentru di paicv. So ki paicv go é un partidu, é pesoas ki ta trabadja pa u mesmu fin di partidu. Si nhos ta trabadja pa u mesmu fin di partidu, si nhos ta ama nhos partidu, si nhos é fiel a nhos partidu, nhos ta dispos di ileison é un festa di vitória di paicv purki foi skodjedu un algen ki militantis ki skodje di paicv. La nhos tudu ta konkrutiliza, PICV ta solidifika, agora go legislativa é xeki mati. Nton kuzê ki N kre fla nhos, es luta li, es luta li é un luta di tudu i todos. É ka pamodi ami N ka ta vota na kel, ami N ka ta vota na ileison interna di partidu ki N ka ten komu manifesta kandidatu pa ser primeru-ministru di Kabu Verdi. É nha primeru-ministru. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Djentis, nhos fla di konpartilha live. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Djentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Djentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Sin risensiamentu, no, kela ta ben trabadjadu. Djentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nhos obi li. Prizidenti di un partidu é el ki ta ben ser ministru di Kabu Verdi. É el ki ta ben ser nos ministru. Tantu di mpd, komu di UCID, komu di pp, komu di pts, komu di paicv. Nton, ami N sa txoma un atenson. Si paicv ka abri un ileison interna dentu di paicv, Pa ningen di PICV fla pa ma N ka ten direitu di papia ki di N ten direitu sin. Agora, N ten direitu i diver di papia pamodi é Kabu Verdi, PICV na Kabu Verdi. Si ami N ta papia di otus, N ta papia di PT, PSD, N ta papia di PP, N ta papia di otu partidu ki sta fora di país, N ta papia di dimokrátiku, republikanu, N ta papia di tudu país du mundu. Agora, agora na país ki ami nase, ki nha biku sta nteradu la, ki ami N ta papia kriolu, ki ami N kume katxupa, N faze tudu, anhos é do mesmu povu ku mi, mesmu nason, N ka pode papia. Agora, pode ser ki N ka ta vota, pode ser inda ki N ka ta vota, pamodi inda sta na tenpu ku pode ser militanti di PAICV. Ma mi N ka kre ser, N ka kre ben poi ningen na kel kaminhu la. So ki N sa ta papia ki tudu kabuverdianu debe prununsia si kre e di fora na un partidu ki pode goberna i kaba ki ten storial di governason di Kabu Verdi. Kel-li ningen ka pa Rui Semedo Janira, João Batista, diputadus di paicv, veriadoris, prizidentis di kanbras di paicv, Nuia, Francisco, Nhu Norte, tudu kes ki ganha, kel di Tarrafal, Maika, tudu, i Sueku, tudu. Pa nhos intendi ki tudu kabuverdianu ten direitu di prununsia sobri un kalker partidu na Kabu Verdi. Prinsipalmenti nos imigranti ki ta sustenta família, pamodi ninhun partidu ka ta poi nos família kumida na mesa. N ten razon ô N ka ten razon? Ki partidu? Ki dia ki PICV poi kumida na mesa di, di un koitadu? Ki dia ki MPD, ki UCID, ki dia ki un diputadu leva saku di aros pa kaza di koitadu di nos família, paga midikamentu, faze kel-li? Nunka nu odja nun partidu poi kumida na mesa di kaza di nos família. Nunka nu odja. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, governa Kabu Verdi, es fla ki. Oh Francisco goberna Cabo pa outro txeu algen sa pidi Francisco asin pamo Francisco e goberna Cabo Verde ka goberna Câmara di Praia não abo Ulisses di undi ki ben Zé Maria Neves dau um ano di Câmara di Somada Gente, nhos odja un kuza. Zé Maria Neves da un anu, ka un anu di, di kuza não. E, e ganha eleição, e, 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 di, e, e, e ser presidente de Câmara pa un anu, ka 4 anu não. Un anu e, e ba pa, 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 pa presidente, pa, pa primeiro-ministro. Zé Maria Neves nem e deu um quarto de um mandato e bai pa primeiro-ministro. E e foi un di kes primeru ministru ki tive susesu, ma e faze barajen, faze aeroportu, e faze kaza para todos. E ministru ki mas faze obra dentu di Kabu Verdi. Nu ten ki rekonhese kel-la, klaru ka sin? Nu tinha dos Boeing, 4 ATR, un Twin Otter, un Dornier. Nu tinha 8 avion. Nu tinha barku na mar mas txeu, nu tinha tudu mas txeu. Nton, dispôs Ulisses Correia da un mandatu na Kanbra Munisipal di Praia, kel otu mandatu Ulisses Correia Silva subi mundu pa Primeru-Ministru. Pamodi go ki Francisco ka pode konkore pa Prizidenti di PAICV pa el subi pa Primeru-Ministru? É pamodi un grupinhu di PAICV ka kre? Kel é un kiston ki N ta dexa na fin des live li. É pamodi un grupu di PAICV ka kre pa povu skodje Francisco pa ba kandidatura pa oe se ta ganha presidenti di PAICV pa el e ser primeiro ministro? Kenha ki ta disidi primeiro ministro di Cabo Verde? É um grupinho ou é povu? Kenha ki ta disidi dentro di um partido pa ten um presidenti di kel partido? É kel kabesa ou é kes militanti? É o mesmo sistema. Ah, Euclides Santos, abo Ulisses Correia ba estágio? Euclides Pontes, Eucli, e, e, Ulisses Correia ba estágio? Por isso que esse estágio metendo tudo na desgraça. Francisco trabalha mais do que Ulisses na oito anos de governo. Francisco, dentro de Covid, trabalha só dois anos. Francisco trabalha mais do que tudo o presidente de Cabo Verde, tudo mais do que governo. Na un ileituradu di ka sabe kantu, ka Praia ten más di 150 mil populason, kuazi ka bu tene noson? Euclides, Euclides, abo bu sabe, Francisco manda pa 2 anu na Kambra i ku guvernu riba del ta matal. El lebadu tribunal 5 bes. Abo ki stágiu ki bu meste? Responde-m. Rui, Rui Semedo lebadu pa tribunal pamodi es akuzal di furtu di lus. Francisco fitxadu kanbra, tomadu konputador, lebadu tribunal di venda di terenu, di konpra di kamion, di un monti leviandadi ki es fase. Xa-m da Euclides un lison li sini, xa-m da Euclides, pamodi el, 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 xa-m, xa-m kalma-l, xa-m kalma-l li sini. Euclides, abo é inimigu di PAICV, abo é inimigu di povu di Kabu Verdi, abo é inimigu di dimokrasia di Kabu Verdi. Anos nu sta li ta pidi dimokrasia dentru di paicv pa ten pa ten un ileison interna. É ka bo ki ta fla kenha ki ten kapasidadi, kenha ki ka ten kapasidadi. Povu ta odja más di ki bo, pamodi abo é bo só. Bo ora ki bu móre bu bai, povu ta fika ta sufri. Pur isu ki N sa ta fla tudu algen ki sta li, mi N ta kunfia na bo más ki más di ki Francisco. Nau, nau, Euclides, dexa di ignoransia. Ka sa papiadu kel-li, ka sa papiadu kel-li. Ka bu ben distorse li. Obi li, ka bu ben distorse li. Ka sa papiadu kel-li. Francisco Carvalho, nu kre odja-l na ileison interna dentu di PAICV. I pa ileison interna dentu di PAICV pa ka ten korupson. pa ka ten manipulason, pa ka ten roubu, pamodi si ouvi prublema dentu di ileison di paicv, paicv ka podi subi guvernu. Gentis, N sa dexa kili klaru, é mas un kiston ki sta li si ne. Si paicv ka sta priparadu pa ten un ileison interna dentu di paicv, paicv ka sta kapasitadu pa ser guvernu di Kabu Verdi. N ta dexa kel-li ben klaru, pamodi un ileison interna e ten ki bai na pas. Na, na, oi, oi Euclides, N ta blokia-u, N ta tra-u di live. Abo tanbe bu sa ta ben insulta-m. Modi? Bo sa ben insulta-m? Abo, kel-li ka bali, men. Abo bu sa na, abo bu sa li di grasa. Bu sa paga pa bo odja es prugrama. Abo inda bu ta ben insulta-m pamodi ami é dodu. Skrebe otu kuza men. Fla-m, fla-m N ka ten kapasidadi, ó kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Má, nu ta pâpia si, abo si N fla-u abo é inimigu di dimokrasia, é ka kison pamodi N insulta-u. Kel-la é análisi ki N faze. Ago, txoma-u di dodu, dodu dja bu sa ta kaba ku tudu. Bu sa pô, abo bu krê pa N pa N briga ku bo? Ô i géra ki bu krê? Abo N ka faze kel-la nau. Nhos obi kuzê N sa fla nhos li. Si PAICV ka faze un ileison interna klaru, transparenti, sen intimidason, sen korupson, paicv ka sta kapasitadu pa goberna Kabu Verdi. Nhos sa ta ntende, djenti? Djenti, nhos intende kuzê ki N sa ta fla nhos li? Si PAICV ka pode faze un ileison internu klaru, ku transparensia, ki é poku votu, PAICV ka ten más di ki 10 mil militanti. N ka sabe kantu militanti ki PAICV ten, ma N ten ten tudu es informason li. N ta ben ten tudu informason penti finu di PAICV. Nu ta ben faze un studu di PAICV. Porque pela primeira vez ke nos nu sa ta faze un studu di un partidu, é ka mpd nau, di paicv, nu ta ben faze un studu, nu ten ki ten tudu informason di paicv, di la di riba ti li di baxu, modi ke ta funsiona, pa nu pode sabe modi ki nu ta faze live, modi ki nu ta ben papia. Pamodi nos nu ka kre bandona kel kel inerjia ki nu tene ki nu da PAICV. Nu ka kre ben vira-l pa UCID, nu ka kre ben vira-l pa ma si ten ki vira o pa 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 abstenson, si ten ki vira ta viradu. O mpd sa ta ben ku novu ekipa. Mpd sa ta ben ku novu ekipa, ma Ulisses ten ki sai. Será ki kel novu algen ka ta traze-nu más konfiansa? Ki txeu algen pode ba vota nel? Não, Anildo Andrade Cardoso, ka bu papia kela. Cabo Verde é ka di PAICV. Cabo Verde é di povu. Na, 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 na un stadu di direitu dimokrátiku, é povu ki ta disidi, é ka PAICV. Ok? Kel é un lison ki N sa ta fla-u, purki kel-li, pur isu N ta fla-u, live li é poi lánpida na kabésa. Nu ten ki tra PAICV mo Benfika Portu ki Benfika, tudu benfikista ten ki pensa pa Benfika ganha kanpionatu tudu anu. Li é ka si nau. Li pa bu ganha bu ten ki trabadja. Bu ten ki faze kes, tra povu di mizéria, da saúdi, da suguransa, da transporti, faze kel-li. Anos, nhos intende un kuza li mutu inpurtanti, gentis, anos nu ka sa ta ben luta pa PAICV. Nu ka sa ben luta pa mpd. Anu nu sa ta luta pa nos família. Nu sa luta pa nos povu. Nu sa luta pa imigranti ki ka pode ba Kabu Verdi. Nu sa ta luta pa imigranti ki ka ten investimentu. Anu nu sa, anu nu ka kre pa PICV toma Kabu Verdi pa senpri nau. Pamodi algen di PICV ta pensa sin. Es ta pensa ma un robô. Algen di mpd ta pensa ma un robô. Algen di pp ta pensa ma un robô. Pamodi es es ta pensa, es ta poi partidu frenti di Kabu Verdi. Anos nu ka pode poi partidu frenti di Kabu Verdi. Anos é maioria absoluta kualifikadu. Mais di eli mais di 99 por sentu di algen di Kabu Verdi ki ta vota é ka paicv, é ka militanti paicv, nen di mpd. Nu ka pode dexa kel kel 2, 4, 5 ou 6 ou 7 por sentu pa kontrola-nu nos pensar. Nhos sa ta ntende, gentis? Anos nu ka sta li na géra. Nhos intende li? Ami N ka sa faze la. Nhos, Rui Semedo, Janira, João Batista, nhos ki sta frenti di PICB. Ami N sa ta fala ku lánpida na kabésa. Si bu ka kre lánpida, ka bu ten lánpida. Ami N sa ta fala na un PICV para todos. Ami N ka sa fala di un PICV pa un grupinhu. Mi N sa fala di un PICV para todos, ki tudu povu ta da-l maioria kualifikada. Maioria kualifikada, xa-m fla nho, djent, xa-m splika nhos un kuza. Ora ku ten maioria kualifikada, xa-m poi 80 pur sentu di votu. N sta da un izénplu ka, na PAICV. PAICV pode muda inu, e pode muda, muda bandera, kel bandera azul ki N ka gosta del, ma nu ta rispeta pamodi é nos bandera. PAICV ta fla si, nau, nu ten ki muda es bandera li, nu ten, nu ten ki ba pa nos bandera antigu, ki é kel verdi, amarelu, brumedju. Ta subidu kel bandera mpd ô cid ô pp, kre ô ka kre, pamodi maioria kualifikada ta disidi kuzê ki é pa Kabu Verdi, kuzê ki é midjór. Mo Carlos Veiga tra-nu inu, tra-nu bandera. Pur isu ki ami, ami N ka kria ku kel bandera azul, verdi, e ka ta identifika-m. E ka ten. Kel bandera di Kabu Verdi atual e ka ten ninhun signifikadu pa mi. Ago N ta seta-l pamodi bu ten ki aseita na dimokrasia, ma e ka ta atinji nha alma. Pamodi é un bandera ki rinkadu ki ka divia rinkada. Ka ten Merka ta rinka bandera. Ba poi bandera di Merka kor verdi, verdi o amarelu bu ta oia si Merka ta mo kredu. Merka ta toka lumi. Ta rabentadu prediu, ta fazedu tudu kuza. Ma na Kabu Verdi, pamodi maioria kualifikada. Ke Carlos Veiga faze-l kre o ka kre. Nton anos nu kre un maioria kualifikada ki nu kre da paicv un chance di ma paicv ten ki muda mentalidadi. Paicv ten ki muda mentalidadi. Kel kes kes lideris di paicv es ten ki ser umildi, es ten ki obi ku povu. La é ka parlamentu ki dja sta diskuti nau, pamodi povu ten ma puder di ki parlamentu, é povu ki ta poi algen na parlamentu. Ma povu des bes li ka ta ben fika paradu. Kanbra Munisipal di Praia ta faze un porkaria ku Francisco na primeru ministru, mi é primeru ki ta ataka. Fla Francisco kore ku un algen ki ta trabadja ki é MPD, pamodi ki sa na kanpanha bu ten sin ka ta ba difende. Fanuias faze un kuza mal kontra kel algen di mpd, algen ki N ten informason kuza di sin ka ta bai, ó nhu noti di mai, ó kel Michael. Nau, anos nu ka kre mata família, anos nu kre pa família ten kondisons. Nton, pur isu ki N ta fla, si PAICV ka faze un ileison interna, e ka sta kualifikadu pa el governa Kabu Verdi. Sin, Konselén Carlos Veiga, Gentis, N ka kre ben da pa tras pamodi kel koza li tudu bes ta xatia-m. Es muda bandera, es muda inu sen un referendu pa povu di Kabu Verdi. Kabuverdianu ignoradu pur konpletu. Referendu é kuandu povu ta disidi, maioria ki se ganha. Nau, José Tavares Gomes, maioria kualifikada ta da-u es puder di bu faze kel mudansa ki bu kre. Pamodi povu dja da-u 80 pur sentu, pur izénplu, kes 20 pur sentu ka ta txiga pa ganha kel kualifikada. Nton ka foi fetu referendu. Anos li, nhos repara, dispos di ki prugrama Voz di Povu kumesa ta papia, tudu algen kumesa ta ntende i ta persebe i ta konprende puder ki bu tene na mon. N faze inugurason so maioria absoluta nau, maioria absoluta ka ta konsigi, Euclides Pontes ba lé, maioria absoluta nau, maioria kualifikada, maioria kualifikada é más di ki absoluta, é más pursentajen, ba investiga, N ka sta ben perde tenpu ki la. Nton kuzê ki ta kontese, i es kanal li é kanal di stabiliza menti di kabuverdianu. Nau, sa ta papiadu otu kuza. Gentis, ka nhos mistura, ka nu, ka, ka nhos, ka nu en mostra intelijensia ku keli pa nu diskuti, nau. U ki nu sa ta papia keli, es kanal li é pilar di menti di un kabuverdianu. Pamodi TCV ka ten, RTC ka ten, jornal ka ten, A Semana ka ten, Santiago Magazine ka ten, ka ten TVA ki é di MPD, tudu kes otus podcast ka ten. Ka ten ninhun podcast, ka ten ninhun informason, ka ten ninhun komunikason ki ta pô-u na pilar di bu ser un kabuverdianu. U ki N sa ta fla, pamodi li na kel kanal li, povu ta pode ben, ka ta ben papia disparati, povu ka ta ben briga, povu ka ta ben da ataki. Nau, ó Beti, Beti, abo bu ka sta na live, bu entra gosi li bu ta ben skrebe kuza. Kalma, xa-m faze un pikenu rezumu. Si paicv é ka dimokrátiku, si paicv ka faze un leison interna dentru di paicv, Paicv ka sta kapasitadu pa goberna Kabu Verdi. Si paicv faze un ileison internu, ki es briga dentu di paicv, ki es faze korupson dentu di paicv, ki es manipula sima kantu Lix fazeba ku Orlando Sanches, Orlando Dias, ki faze, ki fla Orlando Dias pamodi algen ki ta apoia Orlando Dias, Ulisses fla so nhos kuza nu ta kore ku nhos di partidu futuramenti. Nton txeu algen da medu bai pa ladu di Ulisses. Ba, Orlando Dias sta ben pozisionadu. Na PAICV ningen ka pode koredu kel pamodi ka izistiba tanbe Voz di Povu. Voz di Povu ten es sirvisu li pa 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 stabiliza menti di kabuverdianu. Pamodi li ka ta difendedu partidu, li ta difendedu povu. Nton, si Francisco Nuias, Francisco Nuias, Janira y Rui Semedo, Manuel Triciclano, João Batista, tudu kes, es ba konkorda, ten ki ser un ileison dignu, transparenti, klaru, un ileison ki ora ki tirmina es tudu es ta brasa konpanheru, es ta fla sin, gosi bo ki sa toma kuza, nu sa ta ben tudu pa frenti. I dispos, tantu Francisco si ganha ka sa ben kore ku ku Janira nau, e ka sa ben kore ku Rui Semedo, e ka sa ben kore ku ningen nau. Pamodi nos nu sta li, nos nu sta li na Voz di Povu pa pamodi kel guvernu nu ten opinion, é kel é kel líder di guvernu di di partidu ki ta ba governa nos família. Abo abo ke é ka pamodi abo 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 bu ganha presidenti di PAICV ku ta ben faze bu ten panha kenha ki bu kre bu ta ben poi pa keli kela nau pamodi anos nu ten opinion nu sta li ta odja. Anos nu ten vida, anos nu ten, nu ta paga foramentu na Kabu Verdi, nu ten irmon, nu ten primu, nu ten família, nu ten kaza, nu ten investimentu ki é karu, dinheru na banku, i ten ason di enprezas, anos nu ten algu na Kabu, nu ten nos biku, anos é nasionalidadi, nu ta panha-l senpri, nu ten nasionalidadi kabuverdiana, nu ten direitu di papia. Ninhun pulítiku ka ta trosi di Kabu Verdi más, kabuverdianu. Ulisses fika ku kel últimu, kel últimu pulítiku ki ben trosi ku Kabu Verdi dja nhos, dja nhos odja na undi ki nu poi Ulisses Correia Silva. Men, nhos obi li, nunka nu odja un pulítiku pasa kel ki Ulisses sa ta ben pasa, pamodi dentu di mpd sa ta, el sa ta ben kóre kel, pamodi nos. Pamodi nu luta nu mostra ki Kanbra Munisipais ka sta kontenti ki es guvernu i Ulisses ta ben kore kel. Nton gosi li nos nu ten keli. Gosi nu ta papia. Anos nu ka pode fika kaladu. Nu ka pode fika paradu pa nu dexa kuza ta bai si. Nu ka pode. Kabuverdianus i kabuverdianu, imigranti. Imigranti dja toma indipendênsia na vós di povu. PICV ka dau indipendênsia, MPD ka dau indipendênsia, PP ka dau indipendênsia, UCID ka dau indipendênsia, Parlamentu ka dau indipendênsia, Tribunal ka dau indipendênsia, Guvernu ka dau indipendênsia, nunhun guvernantis dentu di Kabu Verdi ka dau indipendênsia, i Igreja Katóliku ka dau indipendênsia, i Tudu kes igrejas, relijion dentu Kabu Verdi ka dau indipendênsia. Bu indipendênsia sta li na Voz di Povu. Dja sai pamodi? Pamodi li bu ta podu lánpida pa bu odja puder ki bu ten. Pamodi bu ten direitu, sima tudu na Konstituison Kabuverdiana, ka ten pobri, ka ten riku, ka ten altu, ka ten magru, ka ten feiu, ka ten bunitu, ka ten manku, ka ten. Tudu algen ten omesmu direitu, omesmu diver. Kadia é pa un, é pa tudu. Ben, bens é pa un, é pa tudu. Kabu Verdi é para todos. Pur isu ki N sa ta fla nhos, es kanal li, es sa ta solidifika menti di kabuverdianu. Partidu ta dividi menti di kabuverdianu. Nu ten dos sirvisu inversu di si li. É ka nos ki debe sigi partidu, é partidu ki debe sigi-nu. N sa sertu ô N sa eradu? Kes algen ki ta sta kontenti, mi di pia, i se ben, bo ka ta vota, kili ka, no, bo ki ta, bo, é nhos ki ta sigindu. É ka nos ki ta sigi nhos. Mi ka ten nada ki sigi PICB, N ka ten nada ki sigi MPD. Ami N ta sigi povu. Gentis, un dia nhos pensaba ki nhos ta obiba es mensajen li? Nhos responde-m. Pulítiku nunka ka ta dexa nhos sabe valor ki bu ten. Pulítikus nunka ka ta dexa-u sabe ten konhisimentu. Pulítiku nunka ka ta dexa-u sabe ki abo é livri pa-u skodje kel ki abo bu kre. Pulítiku nunka ka ta dexa-u tra pruveitu di bu direitu ki bu ten. Pulítiku ta manipula-u pa el faze-u ser menor di ki el. Janira é ka más di ki mi, Ulisses é ka más di ki mi, Zé Maria Neves é ka más di ki mi, Rui Semedo é ka más di ki mi, Nunes é ka más di ki mi. Ka ten ninhun kabuverdianu más di ki mi. Ami tanbê N ka más di ki ninhun. É sin ki é pa bo bu pensa. Pamodi bu ten militanti di PAICB, abo é inpurtanti. Abo é ka nun inpurtanti. Abo militanti di MPD, mi é inpurtanti. Ki inpurtanti ki abo é? Responde-m, ki inpurtanti ki abo é? Pa bu ser PAICV, bu ten ki ser kabuverdianu. Pa bu ser militanti di PAICV, bu ten ki ten dukumentu di Kabu Verdi. Agora, pa nos nu ser kabuverdianu, nu ka meste ser PAICV. Anos nu nase kabuverdianu. É pur isu ki N ta fla tudu imigranti, xa N tra mos di li sini, pa el ka fika li sini paradu, ka? Pur isu ki N kre fla nhos, abo é mai i pai di família. Abo é bazi di konstruson di nova jerason. Bo é reprodutora kabuverdiana. Prinsipalmenti koitadu ki ta ten 4, 5, 6 fidju. Puder ki kada un di nos ten ki sta li na stranjeru, nhos obi li, puder ki kada un di nos ki ten ki sta li na stranjeru, nhos ka ten noson. Nos nu ten kapasidadi di transforma Kabu Verdi, pulítiku ka dexa-nu transforma Kabu Verdi. Kapasidadi finanseira, spiriénsia, konhisimentu, tanbe mental. Lei, pamodi na Merka ningen ka ta briga ku ningen. Na Kabu Verdi, parse ma na kanpanha ku maxin na mon. Pulísia li ka ta da-u ku pó atoa. Na Kabu Verdi, pulísia ta da-u ku pó óra ki kre. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, es kanal li é kanal ki sa ta ben poi pulítikus na paredi pa es intende ki es é ka más di ki bo. É nos ki ta pô-s la. Es kanal li é un kanal ki sa luta pa nos fidju, pa nos netu i pa nova jerason. Ma é un luta mental. Es kanal li é pa fidjus di kabuverdianu, nos ki é imigranti, pamodi mi N sa sufri-l na peli, abo tanbe, é kel ki N sa sufri é kel ki bu sa sufri, pa nos fidjus ser kabuverdianu. Modi ki bu fidju ta ser kabuverdianu si pai ka ten puder, ka ten direitu, ka ten diveris, ka ten nada? Abo é so pa bu bota bu vota. Abo bu ka ta vota nau, bu ta bota vota. N ta fla imigranti, ki investimentu ku ten na Kabu Verdi? El ta fla, N ten un terseru andar. Terseru andar é ka investimentu. Ô N ten un kaza, é ka investimentu. N ten un txon, txon é ka investimentu. Si bu ten 20 txon, bu ta bende pa kunpra más 50, kel-la N ta fla investimentu. Agora, investimentu pa kunpra un txon pa bu ten 10 anu ku un txon é investimentu? Ô N ten karu, karu é ka investimentu. Si bu ten 20 karu ki bu ta aluga, kel-la é investimentu. Agora, pa bu ten un karu na Kabu Verdi, bo é ka ten investimentu. Ô si bu ten un diskoteka, kel-la é investimentu. Si bu ten un ristoranti, kel-la é investimentu. Si bu ten un otel, kel-la é investimentu. Si bu ten fábrika, kel-la é investimentu. Si bu ten barku na mar ki é di péska ki ta bende, bu ten investimentu. Si bu ten avion, kel-la é investimentu. Si bu ten enprezas di advogasia ki bu ta trabadja, kel-la é investimentu. Investimentu é kel ki se produz. Txon é ka investimentu. Ami N ten parás di txon grandis dentu di Kabu Verdi, ki é di nhas eransas, ka? Po ami N ka ten txon, N ka kunpra txon nunka na Kabu Verdi. Pa txon ki nu ten, ami N ka meste kunpra txon, axu eu. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Nhos obi un kuza mutu inpurtanti li. Investimentu é kuandu bu ta poi simenti pa da pé di koku, óra ku ta poi simenti pa da pé di midju. Ki midju, un pé di midju ta da un monti pé di midju, di kel monti pé di midju ta da un floresta. Kel-li ki ta fala di investimentu. Ku 100 skudu bu ta faze 1000, ku 1000 bu ta faze 10000, 10000 bu ta faze 100 kontu, 100 kontu ta faze 1000 kontu, 1000 kontu ta faze 10000 kontu. É kel-li ki é investimentu. Agora, poi kuza na dinhe, poi dinheru na banku é ka investimentu. Ami N ten 20 mil kontu na banku di Kabu Verdi. N ta fla, kantu anual ki kel dinheru ta multiplika? 5 pur sentu del, ô 2 pur sentu del, ô 4 pur sentu del, ô 7 pur sentu del. Kel-li é invistimentu. Invistimentu é kuandu bu tene 20 mil, bu, bu multiplika-l pa 40, 30 mil ô 25 mil. Na poku ténpu, bu kontinua ta multiplika. Kel-li ki ta fladu invistimentu. Nton, nos imigranti, nos nu sta li na kel pájina li pa nu revolusiona menti di povu di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi ten ki rispeta imigranti i ten ki da-nu un statutu di imigranti. Ka ten nun partidu pulítiku na Kabu Verdi ki faze kel ki imigranti faze pa povu di Kabu Verdi. É verdadi ô mintira? Duranti 50 anu di dimokrasia. Partidus di Kabu Verdi vive a kusta di u ki emigranti ta faze pa Kabu Verdi. É verdadi ou mintira, djentis? Tudu emigranti li pa da bu opinion. Si N sa verdadi, u da dedu pa altura. N ta torna ripiti kel-li kon todas as letras. Tudu partidu pulítiku, tudu guvernu di Kabu Verdi vive riba di dinheru di emigranti. Dinheru di Stadu. Imigranti ta poi dinheru na banku. É alfândega, é é é viajens, é konpra di txon, é konstruson di kaza, é inpostu, é tudu kuza ki imigranti ta paga na Kabu Verdi. Koitadu ka ta paga. I Kabu Verdi ka ten fábrika, Kabu Verdi ka ten indústria, Kabu Verdi ka ten diamanti, Kabu Verdi ka ten pitróliu. É nos ki é diamanti, ki é pitróliu, ki é tudu di Kabu Verdi. Nos ki é speransa di família di Kabu Verdi. Nu ka pode dexa partidu, nu ka pode poi partidu frentu di nos. Sen imigranti Kabu Verdi ka ta vive. Agora, sen Kabu Verdi imigranti ta vive. Ami si kre N ka ta Kabu Verdi nunka más di nha vida. Nha tudu nha dinheru N ta invisti na stranjeru. N ta kontinua N ta fika na kel país. N ta móre nha fidju, nha netu ta nase li ta kontinua. Agora, Kabu Verdi ta vive pamodi imigranti. Si tudu imigranti da kósta Kabu Verdi é morti. Nton nos nu ten ki toma muitu atenson, nu ten ki kria es mentalidadi li ki é spiritual kabuverdianu, pamodi nos é un kabuverdianu ki ten puder más di ki un kabuverdianu ki sta déntu di Kabu Verdi. Puder finanseru, puder di konhisimentu, puder di liberdadi, nu ta vive na país dizenvolvidu, nu ta papia várias línguas, nu ten nu ten kondisons más di ki un kalker pulítiku déntu di Kabu Verdi, pamodi pulítiku faze vida a bazi di pulítika. Sen pulítiku, é poku pulítiku ki staba ku kaza, ta viveba na mizéria. Tantu veriadoris, komu prizidenti di kámara, komu diputadus, komu ministru. Ses família ka ten eransa, ka ten rikeza. Kazu di José Maria Neves. Txama-u senhor José. Si José Maria Neves ka entra na pulítika, el ta staba sin? Kazu di Ulisses Correia Silva. Se ka entrá na pulítika, el staba ku tudu kel puder. Olavo di Txadinha, el staba ku tudu kela. Janira, se família tanbe, pamodi se pai éra ministru, se mai éra profesora di skóla. Má es studa divogasia, el ka ta staba sima es sta la. El ta tinha un vida dretu, má el ka ta staba sima es staba. Sima es sta la, ka ta sta. Ka ten, ka ten nun pulítiku di Kabu Verdi ki bu ta tra-l se vida pulítika pa se vida ka, ka pioraba. Antis, N sta fla-u antis. Tudu pulítiku entra na pulítika pamodi e pode gosta ma e ta e ta e ten kel-li. Nton pur isu ki N ta fla nhos, anos go imigranti go na ki pulítika ki nu sta? Na fábrika, korta relva, korta arvi, na obra, pinta kaza. Anos imigranti dentu di friu, dentu di jelu i ta paga renda, paga lus, paga kumida, paga mininu skola, faze tudu a fazer pa kon ki nos fidju ten melhores kondisons riba di nos sor. Pulítikus na Kabu Verdi ta vive riba di nos sor, ka riba di ses sor. Nton, pur isu ki N ta fla, N ta torna rigresa pa kel-li, es é tudu mau i bandidus. Nau, tudu é ka bandidu. Francisco é ka bandidu pa mi. Nhos obi ze N sa fla nhos e. Pur isu ki N sa fla nhos, djentis, es luta li é di tudu para todos. Pur isu ki N sa fla nhos, forsa, korajen i nu ta vense es ileison li. Para un ensison sa sai. Nu ta vense purki si paicv ka faze ileison interna, si paicv ka faze ileison interna dentru di paicv pa odjadu kenha ki sta kapasitadu, votadu pa lidera paicv pa próxima legislativa ki nu ta pensa ki nu ta ben ten un ministru, primeiro ministru ki ta ben sai di dentru di paicv ki nu ta pensa. Si ka houve korupson, porque si houve korupson paicv ka tene kondisons di governa. Paicv ka pode faze korupson na ileison dentru di paicv. Ileison interna ten ki kore ku normalidade. Ami N ta ben ten tudu informason, djentis. N ta ben ten tudu informason porque pa ningen di paicv fla-m pamo Alex ka pode papia i pa kuidadu pa ka podu nomi na algen, mo podu kel korpu di lixu. Purki gosi nos nos vida é ativu. 50 anu di di indipendênsia di Kabu Verdi pa algen inda sa ta pupu na lata, na sidadi, na kapital, ta xixi na lata, ta vive ku 90 skudu pa dia, kel-li é ka pusível. Nton des bes li k'é bes. Sima N sa fla nhos, txabi sta na nos mon. Txabi di Kabu Verdi sta na nos mon. No nu, ano nu ka sta li kontra mpd, nu ka sta li kontra paicv, nu ka sta li kontra UCID, kontra kuza. Ma txabi sta na mon di imigranti. Des bes li, nos nu ta vota. Nton, nos votu ten un puder inkondisional. Pamodi imigranti ka pode tratadu di buru o di besta nunka mas. Imigranti ten direitu di pronunsia. Nu debe uni na un so imigranti pa nu difende interesi di nos i nos fidju i nos netu i nos bisnetu i di dinheru ki nos nu ta ganha pa na invisti. Nton nos nu ten ki djunta pa nu luta pa u binifisiu di Kabu Verdi. Binifisiu di Kabu Verdi é ka partidu ki sa ta da. Dja nu tra prova. 10 anu Carlos Veiga, 15 anu Zé Maria Neves, 8 anu, sa ben fai 10 anu di Ulisses. Dja nu ten, ta ben ten 35 anu di governu nunhun ka da povu pa povu sai di pobreza. Pobreza omenta na Kabu Verdi. N ka sa ben fla ken ki da mas pobreza, ken ki da menus pobreza, ma país sa ta vivedu ku 90 skudu pa dia. É ka normal. Ta pupudu na lata, ta xixidu na lata inda. I ten kazas ki ka ten agua, ka ten lus, ka ten rua, ka ten kondisons. Nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene investimentu, imigranti ka ten nada na Kabu Verdi. É kaza ku karu pa bu manda, mas nada. Imigranti ten kaza ku karu, mas nada. Nton kel-li ka pode kontise más. Imigranti ki é sustentu di família. N ta para pa li, dja es txoma-m, N ten un reunion gósi li, koza inpurtanti. N ta dizeja nhos tudu nhos konpartilha es live. Xa-m oia kantu algen ki sta na kel live li, pamodi nhas live sénpri ta da nhos informason, djentis. Nhos para li djentis. Live, nos tudu ki sta li na live é 1000. Xa mostra nhos pa nhos odja. Pamodi oji sta sedu inda. Live nes momentu li, nhos odja N ta papia, nhos sa ta odja, dja N panha tilifoni, sa ta movimenta pa nhos odja live. Sa 1700 algen, ta parse li di riba 32 algen, ma é ka 32 algen. Sta li kel numeru li di baxu li pa nhos odja. É kel algen li ki sta na live, nhos sa ta odja ke 1700 algen, 191 kumentáriu, 19 konpartilha i 50 like i love i un dos ta txora. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, nhos obi, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, N tene kuza di N ba faze, ki é responsabilidadi pa N tive asidenti na karu, N tene un monti reunion ku N tene, N ten ki txoma insurance, es txoma-m pa reunion pa sabe olansi, N ten ki txoma nha trabadju pa sabe sobri undi N ta fika, N ten ki ba toma karu pa N pode konduzi karu, pamodi kel karu meu ka ta da pa konduzi, ten ki ba pa mekaniku pa ba konpo-l. Nton N ten un monti kuzas ki é pa N ba faze gosi li, ma N ka skese di live pa nha povu. Ok, thank you, thank you. Deus ku nos, txau, txau. Deus.